Lub sij hawm thaum peb los mus ua twg mas peb mam los mus tshawb fawb, peb mam nug mus rau Vaj Thoj, Vaj Thoj tias kuv yog tus poj tham lawm, ua cas Ntsuab Rwg ho xis, kuv tsis paub. Nej hais tias pom dag thiab lub Hmoob International puas muaj txoj kev ncaj ncees? Yog nej tseem hais tias muaj txoj kev ncaj ncees ces cia lawv ua, lawv tseem hais tias rooj plaub, peb tseem poob 84 phav, puas muaj kev ncaj ncees? Xam Nyub Thib Thaj Amelikas tus ntsaj no puas ncaj ncees thiab? Yog li no cov niam cov txiv daim ntawv no na, 38 xees, qhia rau nej tseeb tseeb meej meej tias peb tsis foob lawv, peb thov lawv, tab sis lawv xub xub foob peb ne. Vim ua cas? Peb thov kho lub xyoo 2008, Thaj Neej Phoo tseem muaj cov npa nham yog tsis kam los kho. Xyoo 2010 lub 2 hli ntuj vas thib 14, thaum 9 moos sawv ntxov txog 12 moos nyob rau tim Covid hauv. Daim ntawv no peb mus thov hais tias Thaj Neej Phoo, koj pheej cem peb cov nres xeem tias cov niag me nyuam yaus, cov niag muaj zeej ua tsis tau hauj lwm. Ua cas peb yog cov coj Hmoob, cov tsiab peb caug no tau nyiaj ntau tag npaum, ua cas koj tsis cia peb rov qab los ua lub tsiab peb caug kom peb tau nyiaj? Twb peb mus thov niam txiv kwv tij neej tsa nyiaj, peb tsev neeg nyiaj, lawv tias lub tsiab peb caug tau nyiaj ntau npaum, ua cas nej tsis mus muab lub tsiab peb caug cov nyiaj coj los mus kho Hmoob, nej tseem tuaj thov tom peb. Lawv cem peb ua cov niag nres xeem ruam, koj los tseem cem peb ua cov niag me nyuam yaus, tseem cem peb cov muaj zeej. Ua cas lub koom haum tsiab peb caug no tau nyiaj ntau tag npaum, koj tsis muab cov nyiaj los rau peb cov nres xeem mus kho Hmoob? Thaj Neej Phoo hais tias kuv tsis muaj cai lawm, thaum ub mas yog nej lub, tab sis tam sim no lawm, daim ntawv no nej puas pom? Thaj Neej Phoo muab cev li no, muaj moo rau Tawj Thoom Nis Muas ntag los tus nyob ntawm Thaj Neej Phoo nraub qaum thiab muab lub koob thaij duab zoo thaij txhom tau daim ntawv no, Neej Phoo twb tsis pub rau peb thiab os. Ces Neej Phoo tias luag muaj luag thev ID, luag muaj luag no organization, nej tseem yuav mus txeeb thiab. Nej yuav muaj plaub muaj ntug, Hmoob yuav tawg, Hmoob yuav tsis muaj neeg ua, cem peb li no xwb ces peb tu siab ntxhov. Ces ib chim kuv qhia thiab los rov qab los mas hais ib zaug ntxiv tias Thaj Neej Phoo, koj hais tias lub tod los yog Hmoob, lub no los yog Hmoob, ua li cas koj thiaj tsis pub peb mus koom lub tod? Yog no koj puas yog peb niam peb txiv? Koj cem peb tias me nyuam yaus muaj zeej. Kuv no tsev neeg Hmoob li Xum Txuj Kaus Lees Tub Pos li Teeb Tub Suav, kuv txiv Tawj Xeem Ntxoov Pov xa kuv tuaj lawm. Hnub no Tub Pos lawv nyob no kom lawv tsa tes tias kuv yog me nyuam yaus ces kuv las tawm hnub no. Ho yog kuv tsis yog me nyuam yaus, koj yuav tsum los nyoog lawm, koj yuav tsum muab lub tsiab peb caug rau Hmoob 18 xees. Nas this xub thaib kuv, Thaj Neej Phoo thiaj hais tias yog npaum li nej hais, nej pom xam pam tauj rau kuv, peb cov nres xeem thiaj sawv xam pam tauj Neej Phoo tag nrho tias peb yuav los ua kev ncaj ncees, yuav los mus nrhiav ib txoj kev vam meej rau Hmoob, los mus nrhiav lub neej rau Hmoob, los mus nrhiav kom tau ib thaj av rau Hmoob ua Hmoob xeem thaum tej ntawd. Neej Phoo thiaj hais xub thaib tias cia nej thiab tsiab peb caug los tsiab peb caug, xyoo no ua ke li pom tas cov lus kuj hais ua ntej, lwm xyoo tso 18 xees los tiag 18 xees lub. 4 hlis ntuj vas thib 18, peb ua daim ntawv coj mus rau Thaj Neej Phoo nram Vaj Txoov lub tsev. Pab Tham Nyiaj Thoj phem thiab zoo, thaum ntawd yog tus pab tham 18 xees li kuv, yog muab daim ntawv no coj mus xawb nram rau Thaj Neej Phoo, cev rau Thaj Neej Phoo, 30 nas this Thaj Neej Phoo muab kuv tsis txais, Nyiaj Thoj tawm hws kiag. Peb mam thov yog tus vauv koob los txais daim ntawv mus. Nej xav tias yog yus ib tug niam ib tug txiv coj noj coj ua, yus ua no rau yus tus me nyuam puas tsim nyog? Koj tus me nyuam koj yug los puas tsim nyog? Qhov no cov niam cov txiv, lub 7 hli ntuj vas thib 13 xyoo 2010, Hmoob International nws yias thiab hais tias peb liam lawv lub tsiab peb caug thaum peb mus txeeb lawv, peb hais tias muaj cov contract li Doctor Lis Pov Yaj hais, 10 hnub xwb. Thaum ntawd lawv tus kws lij choj yog Poj Lais Vwj ntawd thiab ib tug Meskas sau daim ntawv tuaj rau peb mas strong tshaj plaws. 10 hnub yog peb muab tsis tau cov ntawv no mus prove hais tias muaj cov contract no ces legal take action peb xwb, tsis muaj qhuas sim dab tsi. Npliaj Qhua thiab peb cov nres xeem ntsej muag dub tag nrho, thaum ntawd peb tsis tau ib qho qhov no li. Ces peb nyuaj siab ces Doctor Thoom Nis Muas thiaj li nqa daim no tuaj tias kuv thib thaij tau, kuv mam muab print rau nej. Ces daim no Doctor Thoom Nis Muas nqa tuaj. Thaum ntawd peb mam mus nug cov qub nres xeem a tij dhau los mus, ces lawv tias peb muaj lawm, ces muaj moo tij laug Nyiaj Yias nyob pem Mws Xej nws ua tus public auditor nyob rau lub tsiab peb caug tau 10 xyoo es tom qab no Ntsuab Rwg thiab Liaj Huam thiab Txam muab nws ncaws tawm, vim nws yuav mus audit cov nyiaj txiag lawv tsis pub. Nws yog tus public auditor tab sis nws ho tsis muaj cai mus audit cov nyiaj txiag. Hnub no cas nws tsis tuaj qhov no ib pliag nws hais lus rau nej. Ces lawv thiaj muab nws ncaws tawm. Ces nws thiaj hais rau kuv tias kwv Lis Ceeb na, peb muaj daim ntawv ntawd, thaum kaus nws Ntsuab Rwg tias koj tuav kev ncaj ncees, kuv luam ib daim rau koj tab sis kuv nyob tsev xyov kuv muab pov qhov twg lawm. Npliaj Qhua wb mam los mus ua research tshawb hauv internet, thiaj pom tau tias daim ntawv no yog city sponsor ces yuav tsum muaj thiaj tshawb tau tus lawyer Kate Demenson los ntawd nws sau. Wb thiaj hu mus rau nws tias nws thiaj tias yog kuv ua tiag. Nws thiaj li luam peb thiaj tau daim no thiab daim no xa mus rau lawv tus lawyer ces Hmoob International nws yias thiaj li tsum. Tom qab no peb chim rau hauv lawm peb thiaj li hais ces Doctor Lis Pov thiaj mam muab daim no tuaj ntxiv thiab. Yog li no cov niam cov txiv, kuv hais rau nej, me tes kuv tseem yog tus part time 18 xeem na, los kuv tsis ncaj ncees. Kuv lam ua plaub ntug ua xaiv ua lus, los yog peb cov ntes xeem tuaj no peb tsis ncaj ncees, peb lam ntxub lam hais ib lub koom haum lam liam ib tug nom ib tug tswv ib tug me laj pej xeem ib tug neeg twg, nej muab peb tshem tawm right away, ncaws tawm lub teb chaws no democracy. Pej xeem yog cov coj, suab pej xeem na. Ho yog hais tias kuv yog ib tug me nyuam neeg tha mab das, tub kawm ntaub kawm ntawv los xij peem, yog kuv txoj kev ncaj ncees lawm, thov nej txhawb. Peb Hmoob peb yuav tsum tua lub qhov cub kom tuag. Tus twg tsis ncaj ncees kuv txiv los kuv yeej tias txiv koj yog tub sab, koj yuav tsum mus nyob qhov tso na. Tua kom tuag tiag tiag thiaj li. Yog kuv txiv, ib pliag kuv mus txhawb, ib pliag kuv pab, peb tua lub qhov cub tsis tuag li. Tam sim no yog lub Hmoob International nws yuam txoj cai loj npaum li no, nej thiab peb cia li tias nej tsuj xwb na. Ntsuab Tswj thiab Txam thiab Nplej Daj twb nyuaj ua plaub tsib tug no xwb, lawv ua tau dab tsi, lawv yeej tsum na. Tab sis nej ib co los txhawb peb, ib co mus txhawb lawv, ib co tub lag tub luam na, kuv hais rau nej, nej yuav ib lub rooj tom peb mus yuav ib lub tom lawv ne. Nej cawm ob tug neeg ob txoj sia los mus tib tog na. Hnub no kuv hais rau nej na, tas peb thwm no na, tsis muaj ib pab me nyuam Hmoob yuav los mus sacrifice lub life, tsis muaj ib co ntes xeem yuav tawm tsam thiab los mus nrhiav txoj kev ncaj ncees rau nej lawm na. Kuv xam npam nyob rau sub ntuj, tsis yav tag los mus no, cov no npaum li no, Doctor Vam Huas lawv nyob no, Doctor Lis Pov Yaj lawv cov nyob no, luag yeej muab tsuj ti nkaus av, tsis muaj Hmoob los mus pom los mus hais tau 13, 14, 15 lub xyoo. Hnub no peb thiaj muab qhov tseeb, nej yeej tias hnub twg peb thiaj li yuav tos tau muaj ib pab neeg ncaj ncees los hais qhov tseeb thiab qhia qhov tseeb thiab los mus dim qhov tseeb rau peb. Hnub no yog hnub peb sawv los mus lawm, nej yuav tsum txhawb lawm. Yog nej tseem yuav tos hais tias muaj lwm tus sawv na, kuv hais rau nej tias no, hnub no peb sawv los nrhiav kev ncaj ncees lawm, nej los txhawb peb. Cov yuav rov qab los mus nrhiav kev ncaj ncees, sawv peb tus neev taw, yog koj thiab kuv peb cov me nyuam yug taub hau txij no. Cov no yog cov good leader, cov no yog cov coj noj coj ua, cov no yog cov muaj lub zeem muag, cov no yog hais lus muaj tshuaj, muaj nyiaj muaj txiaj, thiaj los xab tau Hmoob lub center, thiaj los nrhiav tau ib qho puav pheej rau Hmoob, tsim tau Hmoob lub neej nyob ruaj khov rau tiam 21 no peb txom nyem tiam ib txoj ntua tiam 20 na. Peb raug lwm haiv neeg caij tsuj npaum li pas tas Nyiaj Tsa hais, peb raug peb cov nom caij tsuj noj haus npaum li cas. Kuv hais rau nej, Lauj Kev Toom los coj los yeej tseem muaj qhov caij tsuj quab yuam qees. Yawg Phas Nyas thiab lawv thiaj sib thiv sib tua. Yawg Phas Nyas los tseem muaj kev quab yuam caij tsuj qees, yeej tsis los nrhiav kev ncaj ncees li. Yawg Phas Nyas yeej yog kuv ib tug yawg los kuv yeej hais li. Thaj Naj Phoo los coj los yeej tseem muaj kev quab yuam caij tsuj coj noj coj haus tsis ncaj ncees, vim yog lawv sawv los ua nom ces ib tug xwb ne, tsis muaj democracy ne. Zaum no peb sawv los na 18 tus na, 18 tsev neeg tuaj nyob ua ke, peb yuav los coj txoj kev ncaj ncees, tsis muaj ib tug yuav muaj a naj power tshaj ib tug. Kuv yog tus pab tham 18 xeem, kuv lub suab kuv lub hwj chim lub meej mom los ntawm 18 xeem, los tag nrho ntawm cov pej xeem, kuv ua tsis ncaj ncees ncaws kuv pov tseg tawm xwb, tshem xwb, hloov lus tus tshiab los ua xwb. Kuv hais rau nej cov niam txiv, cov li no, tawm kuj hais hnyav kawg lawm tab sis qhia rau nej qhov tseeb yog qhov tseeb. Hnub no yog qhov tseeb tiag tiag, kuv yuav thov nej cov niam cov txiv, cov qub nom qub tswv li Thaj Nrauj, yeej yog tus a dig pab tham 18 xeem, Thaj Nram Huas los yog cov coj noj coj ua cov qub nres xeem nej tuaj no thiab. Hnub no peb txhob maj mus ib chim peb cia nej cov niam cov txiv, tsis hais poj niam los txiv neej los cov tub txawj tub ntse, nej los hais, yog nej pom tias 18 xeem nej lam ua plaub ntug, tej no tsis muaj quav los tshum peb qhov muag li na, tab sis prove kom tau os. Democracy os, qhia kom tau, prove kom tau. Yog hais tias muaj tseeb lawm nej nrog peb ua lub suab, ua lub pa, ua lub teeb cho na, cho hnub no 12 hli ntuj vas thib 23 xyoo 2012, cho mus kom thoob plaws ntiaj teb kom tiam 21 no mas Hmoob ncaj ncees xwb xwb li na. Luag cov neeg nyob rau ntiaj teb los mas neeg Amelikas, Suav, Kaus Lim, Yiv Pooj mas mus li na, 80 percent ncaj ncees na, 10 percent tsis ncaj ncees xwb na. Hmoob mas 80 percent tsis ncaj ncees, 10 thiab 20 percent ncaj ncees xwb, tos peb tsis muaj teb chaws na. Ua tsaug ntau.